Жұлдыздар қандай аш шет, қандай сусын шет, бәріне қызық. Мұны білетін отандық селебрити де ас мәзірмен бөлісуге асығады. Мысалы, Баян Алагөзова кино алаңында тек палау мен сорпа ішеді екен. Ал Түркияда жүрген айдың нұры Айнұр Тұрсынбаеваға пақлава мен долма қызық емес сияқты. Стамбулдың төрінен қазақ асханасын тауып алыпты. Қазақстандағы блогерлер отбасы жана білевтерде ұлттық тағамды жақсы көретін сияқты. Мына суреттегі қыздың ет дайындағанын елестете аласыз ба? Отандық инста жұлдыздардың арасында Дамеля Суиттің де асы үйге кемі бар. Ал Айдана Меденоваға етті айта көрмеңіз, тек дұрыс тамақтану. Газ плитасының алдында тұруды ұнатпайтындардың қатарында Карина Өксікбаева да бар.